Oke, hai. Aku mau buat slime 4 bungkus ya. Ini sabun. Dan ini jauh kecil untuk isi air, dan ini besar nih. Oke, kita bungkusnya buka dulu. Semoga jadi. Kita aduk dulu. Cek kamera. Oke. Terus kita pengen. Oke. 1, 2, tahu dulu ya. Lepas itu kita aduk deh. Aduk biar sampai merata, biar ini cair ya. Ini gak baik guna. Tambah air lagi. Tunggu sampai cair ya. Oke, kita aduk. Yang saya dah letak air. Ini cair. Aduk. Udah jadi kayak gini, kita letak sabun ya. Ini sabunnya. Tuh, oke. Jangan banyakkan, nanti mengarah. Udah jadi tapi masih lembek, kita tambah lagi. Oke, jadi gini deh. Slow banget. Oke, itu bye bye.